ШайтӀаналъул хьуллъун букӀуна адамил лъимер къосинавизе, ялъуни гӀибадаталъулъ, яги гӀакъидаялъулъ. Гьелъие даруги кӀиго буго. Аллагьасдасан шайтӀаналдаса цӀуни гьарила. КӀиабилеб, гьес гьеб гӀамал жибго тела ва гьелдехун гьевги вуссинаро. Мисалалъе, гьес каки чурулеб мехалъа, гьумеркӀалги чурун, бетӀералда масхӀуги гьабун, квералги чурараб мехалъа, гьес гьеб цӀидасан чуризе кколаро. ШайтӀаналъ абунаниги, дур лага чуричӀого хутӀанаян, мун гьелде вуссинаро. ШайтӀаналъ абуниги, дуца кӀал хуличӀо, дуца мегӀер хуличӀоян, мун гьелде вуссинаро. Гьебго къагӀидаялъ какилъги. Как балеб мехалъа, гьев щаклъани, как бухьиналъул Аллагьу акбар абунадай яги абичӀодай абун, гьев гьелде тӀадги вуссинчӀого гьес как бала. КӀиго суждайищ гьабураб яги цо суждайищ абун гьев щаклъани, гьеб мехалъги гьев гьелде вуссинаро. Васвасги гьелъие щибго хӀукму букӀунаро. لا حكم للوسواس.